أشهد أن لا إله إلا الله. Anak-anak Pulau Pinang yang menimba ilmu di Mesir kini lebih terbela kerana kini bukan satu tetapi dua asrama disediakan untuk mereka. Menaikkan kembali imej Islam yang sebenar di Malaysia ini. Kenapa pelajar Malaysia yang ada di Mesir itu tergolong elit? Ini telaga air. Kata air ini. Zaman dulu, zaman Rasulullah ini Zam-Zam. Sampai pelajar Indonesia ini dibuat iri dengan fasilitas pelajar Malaysia yang katanya elit. Pelajar Malaysia ini disukai juga oleh warga ataupun dosen Arab karena tentang adabnya pelajar daripada Malaysia ini, geng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Berjumpa lagi bersama saya Iki. Gimana kabar-kabar saudara-saudara, sahabat-sahabat saya? Semoga kabar kalian selalu baik-baik saja, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala bala musibah dan diberi umur panjang. Amin ya rabbal alamin. Oke, geng, seperti biasanya di video kali ini Ikinya akan mereaksikan beberapa video yang telah di-tag maupun yang telah terjumpa di TikTok. Dan di video kali ini Ikinya akan mereaksikan sebuah video yang membuat gempa di Mesir sana, geng. Tergema Imam Mesir dengar azan orang Malaysia, geng. Waduh, kira-kira seperti apa ya, geng ya? Dulu juga pernah viral juga ya, geng ya, tentang di Gaza, di Al-Aqsa, ada seorang azan di subuh hari itu berlantunan Melayu, geng, kayak gitu. Wah, apakah yang azan di Masjidil Aqsa, apakah orang ini, geng, ataukah benar ataukah bukan? Jom kita simak dulu bersama-sama, geng. Namun, geng, sebelum simak jangan lupa dulu dong, geng, sokong channel ini dengan cara apa? Subscribe, like, comment, and share-nya. Apa-apa benda silahkan komen dekat bawah. Janji jangan bergaduh. Oke, kita simak dulu videonya. Let's go. Ini Bapak ingin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا Masya Allah. أشهد أن لا إله إلا الله. Okey, cukup tu. Masya Allah, geng. أكبر Udah Malaysia ini. Masya Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ini, geng. أشهد أن لا إله إلا الله. Asyhadu an la ilaha illallah. Masya Allah. أشهد أن لا إله إلا الله. Masya Allah. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة La haula wala quwwata illa billah. حي على La haula. حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر Allahu akbar. لا إله إلا الله La ilaha illallah. Masya Allah sekali, geng ya. Sampai Imam Mesir tadi, geng, Imam Besar Mesir tergema ataupun terdiam ataupun gimana rasanya ini. Wow, sejuk hati rasanya mendengar azan pemuda Malaysia ini, geng. Kayak gitu ya, geng ya. Wow, ya siapa sih yang nggak mau sholat subuh ataupun zuhur ataupun asyar sekalian kalau mendengar azan seperti ini, geng. Kayak gitu, geng ya. Jadi, wow, luar biasa sekali pemuda Malaysia ini, apa namanya ya, menyejukkan hati azannya kayak gitu ya, geng ya. Masya Allah, subhanallah. Oke, geng, ikinya akan mereksan sebuah video lagi. Pantas saja, geng ya, orang negara Arab itu sangat suka dengan adab ataupun para pelajar Malaysia dengan tingkah adabnya dan lain sebagainya, dan juga sempat diiringi juga, geng, oleh pelajar Indonesia tentang pelajar Malaysia ini sangat elit di Al-Azhar ataupun di tanah ataupun di negara Mesir, geng. Wah, kira-kira seperti apa sih? Hari ini kita nak share sikit macam mana suasana bila sambung master di Al-Azhar. Yang pertama, start master kita akan bercampur kelas lelaki dan perempuan. Kita orang tak pernah tahu bercampur sebelum ni. Next, berpindah randa antara kelas ke kelas ni benda yang biasa daripada degree sampailah master. Sebab dekat Azhar ni kan banyak mazhab. So, kadang-kadang ada satu kelas digunakan untuk mazhab Hanafi saja, Syafi'i saja and so on. Yang ni best, bila habis je doktor ajar, semua akan kejar ke rumah dekat doktor untuk apa? Untuk bertanya apa yang diorang tak faham dan macam-macam lah diorang tanya. Sebab tu kita pun kadang-kadang gempuh jugalah nak bertanya pada doktor. Apa yang ditanyakan tu kan? Faham tak? Kadang-kadang waktu belajar tiba-tiba kan surprise, ada drama daripada doktor-doktor yang lain ataupun biasanya anak-anak murid diorang. Biasalah, tanya khabar. Kalau dapat doktor yang sporting macam ni pun dapat dengar free show waktu kelas. Bila dah lama belajar sampai sakit kepala tu, kita perlukan ketenangan. Macam ni lah, kan guys? Zah, satu kata untuk doktor please. Satu kata buat dokter, pelawak berkedok dosen. Dosen tu lecturer ya? Okay, so kat sini ada ke yang nak sambung master ataupun degree kat Al-Azhar? Cuba komen sikit. Anak-anak Pulau Pinang yang menimba ilmu di Mesir kini lebih terbela kerana kini bukan satu tetapi dua asrama disediakan untuk mereka. Wisma Seri Pinang, bangunan bersejarah sejak 1981 yang kian usang dan daif itu bakal dibaik pulih sepenuhnya dengan dana sebanyak RM780,000 semasa lawatannya amat berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Usaha baik pulih ini adalah untuk memastikan keselesaan pelajar di Mesir sentiasa terjaga. Dan yang lebih membanggakan, Wisma Seri Mutiara, bangunan 11 tingkat yang baru dibeli dan menelan kos RM16.6 juta pada tahun 2020 itu telah siap diserahkan kepada Majlis Agama Islam Negeri Pulau Pinang dan Kedutaan Malaysia di Mesir. Kedua-dua wisma ini bukan sekadar tempat tinggal tetapi lambang komitmen Kerajaan Negeri Pulau Pinang dan Majlis Agama Islam Negeri untuk memastikan kebajikan,
dan kejayaan anak-anak di negeri perantauan khususnya di Mesir. Wisma Seri Pinang dan Wisma Seri Mutara merupakan dua simbol harapan, semangat dan bukti penyediaan yang terbaik untuk masa depan Pulau Pinang. Sejuk. Suhu di sini 8 darjah Celsius. Sejuk sangat. Okay, Assalamualaikum. Okay, pada malam ni kami berada di Dewan Malaysia Abbasiyah di Kahirah, Mesir, sempena lawatan kerja MARA bersama dengan pejabat-pejabat universiti pada malam ini. Bangunan ini telah dianugerahkan tanahnya oleh Kerajaan Negara Mesir kepada Malaysia hampir 50 tahun yang dulu, dan kita dah bina bangunan-bangunan kita sendiri untuk tujuan pendidikan dan kebajikan pelajar Malaysia berada di Mesir ini. Dan insyaAllah kita doakan semua pelajar-pelajar kita di Mesir mendapat kejayaan dan memberi kerahmatan kembali kepada negara kita dalam menaikkan kembali imej Islam yang sebenar di Malaysia ini. InsyaAllah. Kenapa pelajar Malaysia yang ada di Mesir itu tergolong elit? Kemarin gue ketemu dengan salah satu pelajar Malaysia dan ternyata sebagian besar pelajar Malaysia itu tinggal di dalam sebuah wisma di mana mereka semua berkumpul di sana sesuai daerah masing-masing, dan setiap ada pelajar baru yang datang dari kampung mereka maka akan dibawa ke tempat ini, akan dibina, dididik dan juga diorientasi. Dan menariknya, ternyata wisma ini merupakan fasilitas yang diberikan oleh pemerintah negeri mereka atau daerah mereka. Bahkan tidak hanya satu saja, bisa sampai 2-3 wisma sekaligus setiap daerah. Dan juga masing-masing wisma itu bisa terdiri dari 4-6 lantai. Dan tentu hal ini merupakan perhatian dari pemerintah terhadap diaspora mereka yang sedang belajar di luar negeri. Sehingga setiap pelajar itu dapat merasakan secara langsung kehadiran pemerintahnya di dalam kehidupan mereka. Sehingga dengan hal ini tentu biaya hidup mereka relatif lebih murah, dan yang pasti adalah terhindar dari berbagai tindakan kriminal yang berkedok macam-macam. Gimana? Keren nggak pemerintah negeri di Malaysia? Coba kalian komen. Ini talaga air. Kata air ini zaman dulu, zaman Rasulullah, ini Zamzam. Ini gudang makanan. Atas rumah Arab zaman dulu tempat penjaga. Ya, ini security room. Oke, silakan sini, mari sini. Oke, apa ini? Mantap ini. Campur air. Seperti ini jari bata, batu bata. Ini kulit unta. Bahasa Arab, girba. Ya, mantap. Ini tempat makan Arab zaman dulu. Ya, mantap. Oke, apa ini? Ini dukkan besi. Ya, dukkan besi ini bahasa Arab haddad. Bahasa Arab apa? Haddad. Oke, kopi bahasa Arab apa? Kopi. Kahwa. Ya, mantap ini. Kopi bahasa Arab apa? Kahwa. Ya, mantul. Masya Allah sekali ya geng ya, pelajar-pelajar Malaysia ini sangat diperhatikan oleh pemerintah Malaysia ataupun dari kerajaan Malaysia. Wow, seandainya pelajar-pelajar Indonesia diperhatikan seperti itu, mungkin ya geng ya, mungkin lah kita juga bisa membina negara kita lebih baik lagi geng, kayak gitu geng ya. Sampai pelajar Indonesia ini dibuat iri dengan fasilitas pelajar Malaysia yang katanya elit, geng. Waduh, ya tahu sendiri ya, geng ya. Negara kita masih belum memperhatikan. Ya, ada juga sebagian kayak gitu, ada juga sebagian yang memperhatikan, namun tidak seluruhnya, tidak seperti negara Malaysia, geng. Kalau negara Malaysia yang di luar negeri maupun di dalam negeri akan diperhatikan oleh pemerintah Malaysia, geng. Itulah salutnya Iki kepada negara Malaysia dan juga kepada para pemimpin-pemimpin yang berada di Malaysia, geng. Kayak gitu, geng ya. Dan Ikinya pernah mereksen juga bahwasannya ya, geng ya, pelajar Malaysia ini disukai juga oleh warga ataupun dosen Arab karena tentang adabnya pelajar daripada Malaysia ini, geng. Sopan santun, tidak urak-urakan dan lain sebagainya, geng ya. Ya, mereka tahu, geng, mana
di bumi pijak, maka disitulah langit dijunjung. Jadi mereka menjaga adab dan tidak membuat malu negara mereka sendiri, geng. Masya Allah, geng. Oke, geng, mungkin videonya sampai di sini saja. Semoga video ini bermanfaat dan semoga kalian suka dengan video ini. Terima kasih banyak buat kalian yang like, comment, and share-nya, yang nonton sampai akhir. Semoga kalian dimurahkan rezekinya, dijauhkan dari segala bala musibah, dan diberi umur panjang. Semoga anak-anak kalian bisa bersekolah di Al-Azhar ini ya, geng ya. Amin ya rabbal alamin. Oke, geng, ikinya pamit undur diri dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Berjumpa lagi tahu di mana di next video. Bye bye.